Hello guys, jotono lam chogo tini na vlog bo tini kaisa vlog ma khaya vlog ro bo khaya de khabli onai ge tini ni vlog kha no thaimel te title nongoi thaimang na to joto jaga bo watui markhe bhaijak watui phaimani tiye lama rok bumte kha subni nosto যে কোনো ফসল লক নগ্রক বাইনাইবো বাইখানা অনেক নাইদি আমো তাবো বাজারনি ফাইমানি সুটকানি বালমাইয়া সুট फुंसे गोदाना बगै मांगसियो नंना फुंनाय दै अनेक गजास दाउखै खितावै दङ नायनाय दियानि ब्लग न सोरने आता सबनि मानि नस्त अंखा कमेन्ट के सालाय दिकिसा Sinata bu nostongkha ang nok phunugana harong keni khebo mai nostongkha keni khebo nok baikha ban baikha nongnang all detail phunugana naina ditabo sakang tui bungta hemkha chini main lama sarai rok bone school bondo ongkha tui gorja wati thakpano phemiya tamningke tui batok chini main lama ke chini lama bukeringke chini ro media rok bukaya nini MDC MLA rok phainai phiya जों निजे न ब्लग खायै जों फुनबोय दङ नरक नखायके सायमानाय नायनागदि फार्स्ट जिनि लामा बुमतेहाय मेन लामा दै बातक नार कुनो दै लामा करे नायदि दै मिया रक पुरा अलरेडी वातैनो तिनिके वातै तो जतनि ताताबो फालियाना तिनिके 9 tarik khana tini miya 8 tarik tini 9 tarik jadi lama rok tang kak tino kosto khina mathang sina tang khini sucikan maliya ke jadi mutino sarai rok school mathango bazar bo mutino mathango bura buri nini moikothum phalnai rok mutino mathang jago kosto khaye Jarwati ro hinke thangmaya moikothum phalmaya obahera khaye mase mani aro matang jago please jong kaisa sarkar no koyo chini mo toksuk porjonto tamni bagai kuno sarkar bo phainai phiya jong tam porjonto pap kheka oban ka sang koina musugo nainai di bisi phunu gya tanke bisi bidi log thanga ke ba hamya bile para bumung sane mani satokliya narok jodini se sina mujungke chini para bo blog bo under kalai bo bisi kalai nawa no comment khei sungi mano erpore next video chini tamo para chini bo blog anongo sai khnarnai jara katal nai tong rakebo ani channel kisa subscribe khedi le nongni bagay ang aro gam khaye chini paran detail na already phunung nai please kesa like khairedi ani video no chajak tong ke all tripura sai manate chini video no ani kisas ani video share khairedi jotono koyo asana hambai te kisan nok phunugano nai di imaki lama diba ne dim terun takai borok laisala isir kosto khaye jeto borok laisamani ne dim kata he balna manise my god negari tahe kakle jak ses ma uf jadi sesekong burung tahe dong kali thakai bisa nasi toh koin tongkha nadi toy mutima ka sanai musu thito khna lama ta nostongga imti rok kubai bura buri ro mekothung phalnai ro ki phaimane diba sare ro school thani bisu kosto mantei nai difli miki lama diba naro je katal nai tongnai rok na ni video nai tongnai rok na kisa koijo jago joto nogoi
situk ani video no kisa je suk hari chini all tipra sarok maya gano tipra sarok kisa share khaina kisa share khaira jadi ani video no nai tango medina ro nugui makhana mo hok kagmani mai ro kakhrai pheke yang ke harum jadi besok ta mai thangka mane harum no nadi mai kasaro besok khasing ro lo jakha ses pura joto tipra sarno hambai ani tinin blog isano sinai next blog o narok bai tewa samalai siwano jotono hambai narok video nugui bo hayong jakha isa comment khai sabaidi jotono hambai।